Nakethu livela kangwane siyadinga nokuthi libe ku-standard liphile. Abukeli bemisakazo Mina ngathi nayo umsakazo akayekele namuhla silethela uhlelo in the dark side of love. Abukeli bemisakazo i-Neighborhood News TV. Namuhla silethela uhlelo lolushasha, uhlelo the dark side of love. Nakhona sibuka indzaba ema-relationships ukuthi ngabe yini le bese ikhoza ukuthi abantu bagcine sebaxabana noma mhlawumbe bagcine sebabulalana lahleka umphefumulo bese kwenza indzaba zabo-gender-based violence. Kuleli hlelo namuhla sinezivakashi sethu umfundisi Melusi wakaMathenjwa okuyena namhla atabe asiprofisa kabanzi ukuthi into lenjena ingabalekela kanjani futhi singayilungisa kanjani into a relationship etawulasta ikize ukuthi i-concept nokuthi ngabe senehlukene ningahlukana kahle kanjani ngekuthula kube bethu kufana nekubulalana kahle kahle yini ebangela lokho. Labanye bathi ukutsekelwa imali, abanye bathi cha usuke nje sekwenza imdimoni lekuchitha. Umfundisi Mathenjwa uyasichazela ukuthi kuhamba kanjani ihlelo the dark side of love ilefa i-Neighborhood News TV. Mina ngathi naye lo msikazi akayekele kwenta lo mduna silima nawe wena umduna yekela phela kubulala utelungelo lokubulala nawe yakwehlula myekela. So engabe kulenza bayikhipha le mali eMathenjwa kanye uyawuphinza futhi bese uyayilwela ungabaluleka uthini wena labantu abathuna benda lo? Na ungaqale nje uyikhiphe nakafuna imali umtshele uthi isekhaya ayilandze ekhaya. Madizi lokuyilandza ekhaya akusiko yini kudiza? Akusiko mbe ngokuthi awufike la ukuthi ngicabala cishe ukuthi ngicabala cishe kude phela mahala. Phela phose soyambhadala lapho. Ya soke nalapho kunokulefa nje utawuthini ngoba idlala ikhungelwe kuwo. Lokusho ukuthi mathemba kahle kahle uthini wena uthi abaqhubeke le mali bayithole but ifuna bayithole ekhaya. Ya. Okay Mathenjwa. Bathi labaduna bayekele nabo lokubulala labo sisibethu sisabathanza nabo ke phela besifazane bani okunangabe bendana abapho kuthatha imibhalo asekeme mobile ingahanjiswa ngalo mobile ngamana ilandze ekhaya. Ya mana ilandze ekhaya. No cha siyathemba nabo batawuva lo mlayeto Mathenjwa ngoba lokumcuka ukuthi live liphile ba. Ngiyabonga nakethu livela kangwane siyadinga nokuthi libe ku standard liphile.